Ni sa bula vinaka tale na wekada ni sarasara tiko mai na Viti FM Facebook Live. Io. Ni bula vinaka tale ga na vakarogoci keitou tiko mai na retio, ena Viti FM 92.2 FM. Right. Ena yasana levu e 14 ena noda vanua. Kila vei kemudrau na turaga e rua. Drau tovolea mo drau dau kakua ni dau tu ga e Suva. Dau gade tale ena so tale na vanua i Viti. Da dau gade tale ena so tale na vanua i Viti. E tu kina so na kena italanoa vivinaka. Kemudrau sa bau lesu mai na yatu Yasawa? Au se bera. Au sa lesu mai na yatu Yasawa. Koya e davo tu vaqo na yatu Yasawa balabalavu. Koya tukuni kina o koya ni yatu Yasawa balabalavu ni vatu qo, e. Na waqa tekivu gole ni yasana qo, na yasa ni yanuyanu ruarua e otela. O lako ni a da kele yarayara na veiotela, ra sobu ra kaivalagi, ra toso tale. Au sa lai yaco sara mai Yasawa i rara i cake. Ni bula vinaka na vakarorogo tiko mai na koro Tamusua. Dou bula vinaka mai na koro Nabukeru. Sakisaki ni tobu karakara. Io. Cava tu sara ga mai ena koro e rua ya, o Tamusua vata kei Nabukeru. Sa dina, sa dina. So na otela sara vanua. Au sa laki yaco sara na koro e rua qo, Tamusua vata kei Nabukeru. Io. E toka kina dua na yanuyanu e yacana tiko Sawailau. Sawailau, right. Sawailau qo, kemudrau sa bau rogoca na qara ni bukete. Qara ni bukete, sa rogo, sa rogo. Io. Sa Sawailau, sa rogo dina ni nomu yanuyanu, sa. A veivakabulai o koya qo dua na siga. Ia, mai, mai, mai. Ia, na tiko kina na qara ni bukete. Io. E tukuni na kena itukutuku na qara ni bukete qo mai Sawailau. Right. Mai na yatu Yasawa, kevaka e dua na marama. Io. O cei ga na marama ena vuravura qo e vunitaka lo tiko ni sa tiko, bibi tiko se bukete. Io. Ena sega ni rawa ni curu vua na qara. Sa dina. Ia, sa. Veitalia o cei, o cei. Veitalia mada ke o malama, marama tolo lailai. Io, malama lailai. Ke o marama tolo lailai. Na sega ni rawa ni o curu vua na qara ni bukete ni o vunitaka tiko na nomu bukete. I kea ena kivakatakilai kina. O cava na size qo ni mika rawa ni curu? Mika qo rawa ni curu. Ni na curu i dua, o curu ni muri dua na bukete me lewe lailai, ni sega ni curu. Ia kevaka e vunitaka tiko o mika na nona bukete. Ena sega ni curu. Ia, na history waya, e. Awa, me vakaduataka tale mada mai. Kevaka vata kei, awa. Ia kevaka vata kei mika qo, ke vunitaka tiko, ke vunitaka lo tiko. Ke vunitaka lo tiko o mika ni sa tiko bibi. Kevaka sa vakila koya na veiveisau na yagona. Io. Sa lomaloma ca. Sa lomaloma ca, sa bibi koya na kakana. Me kila ko ni sa kunekune ko qo sega ni rawa. E tiko na vanua ena qara ni bukete vata kei na qara ni kasivi. Ena vanua ni sasa. Au kerekere mo qai o na qara ni kasivi. Na qara ni kasivi ke ko na kaba na delana i cake. Ko na kabata na delana mo lai tu mai vua na dela ni qara i cake. O koya e dua na qara lailai toka i kea. Ni o kasivi kina. Io. Na lutu sobu mai ni nomu kasivi ya me tau na dela ni wai va na loma ni qara. E o nanuma ga ni kacabote dua na dakai ni vanua na kena rogo levu. Sa dina, yawa sara ga, e? Vadugu. Vadugu. Yawa sara ga, yawa sara ga. Ia, keda rawa ni sisili loma, rairai vinaka, makare vinaka na loma ni wai. Tiko tale, ni sa tiko vaqo vua na qara ni bukete, iko sa qai nunu sobu tale dua na qara lailai ya. Mo curu saga, mo curu kina, mo curu vua na loma ni qara ni kasivi. Qai butu tu na loma ni qara. O, sa, sa, sa. Au na mate ni gauna. Sa vatu ga ni vaqo, sa vakila na kakasi mai. Au na gauna au kau kina vua na loma ni qara. Ratou kauti au sa na lalaga na staff mai na dua na otela. Vua na dua na otela mai Tavewa. Na Coconut Beach Resort, e. O ratou na staff i kea ra vakauti ira na kai valagi. Nodra veivakasarasarataki au mani nanumi meu sa vodo tale kina, ratou qai talanoa. Io, sa na loma ni qara gone, e? Totoka, rairai vinaka, sa nodra igadigadia. Sega, e, bukete qori. Veiwekani na, okay, vaqori mai. Na gauna ni vakatawase au sa lai standby tu ga na qara ni kasivi. Io. Sa sega tale na dakai bitu, e, me da vai. Kakasivisivi tu ga, me sa standby tu ga, dua tale na noqu tawa e kasivi. Sa mamaca koya lomaqu, soko cake koya. Ia, bula vinaka tale mai na yatu Yasawa balabalavu, ni bula vinaka turaga, marama mataqali, o ni dau duavata voli mai. Ni via tale sara vanua, kei na staff taucoko sara sa vagolea tale na vakanuinui vinaka. Ko sa mataka sara na italanoa, talanoataka mai ke. Io. Ko na qito ko caka mai Yasawa, qai vaqarai na ref, ko na 5 meter scrum, e. Ia, mai Vatulolo. Vatulolo, sivi. Tiko, tiko, me qai tinia vinaka na siga ni va. Era vaka me ra sotasota vakamataqali. Io. Sotasota vakamataqali na koro sa ra qai qai o ira na tu ena vanua ni cakacaka me ra lai sara qito ena koro. Io, io. Ia, sa sureti makawa tu e dua na referee mai na Lautoka Rugby Union me lai vakaitavi vei na qito. Era vaivola. Io. Sa ratou lai tiko, sa lai yakavi na vanua. Io, io. Sa bogi. Sa warai ni qai, sa qiri yani o referee. Sa vakadarodaro yani. Sa tukuna o koya sa dou vosota. Io. Au sa na warai ni na yaco tiko yani. Io. Baleta e dua na noqu osooso. Qai dau vaqara ga dua na referee keri na koro me vakaitavi. Io, io. Ia, dua na gone mai nodratou koro ya, o koya bau tu deidei i Suva. Io. Sa tu mai na koro na yakavi ya. Sa tukuna sara tu. Wei, kerei ga o koya qori. O ko qai mai qori i Suva, baleta ni ko tu deidei mai Suva, na kila tu so na ka baleta na lawa ni rakavi. A kerei ga vei koya me sa mai vakatagisivi. A ratou biuta sara dua na vesu waka vaqo e matana, sa vakabobo, sa mai, sa kerei me sa vakatagisivi. Ka dro ko dou kua ni leqa. Dou kua ni leqa, dou vaqara mai dua na torisi lekaleka, dua na sici. Dou vaqara ga mai dua na torisi lekaleka vata dua na sici. Ai, kerekere me wasa kele tale. Sa set, sa kato toka sa set. Katuvu na qito. Io. Qai dua na caqea. Caqea qai uvuca ko na sici. Io. Uvuca ko na sici. Uvuca ko na sici, sa vaka me qoro na kapiteni. Vakacava kapiteni? 5 mile scrum. Dodonu me 5 meter scrum. 5 mile scrum. Ia rua na veitavaleni, rau dabe toka vaqo, batini ra, rau sara qito toka. Na vanua sara ga. Na vanua, ia, na vanua sara ga e uvuci kina na sici. Io. Rau dabe toka kina na veitavaleni qo. Donu ni, donu ni rau na sara toka. Io. Sa rau, vakacava ref? Io, io. 5 mile scrum. A dua vei rau sa tarai tavalena. Ei, tavale. Ko tale ni o wele, tu cake dou ra lako yani. E cava? Sa tukuni mai qori 5 mile scrum. Na scrum qori na lai caka sara ga mai daku ni tuba i. Baleta ni nanuma ko me 5 meter, e? Sa rogo sa qai qo 5 mile scrum. E cava? Tu cake dou sa vodo rawa ina 5. Dou ra yavala rawa na waqa na 5, dou lai wawa mai Cakau. Io. E cava na scrum qo na vakalai tekivu mai Cakau. Na wale sara turaga kei na marama. Sa na cava tale ga kena, cava tale ga kena Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni siga Vukelulu nikua, vakavinavinakataki vakalevu ena veitokoni vinaka nei Bakers Fresh Breakfast Crackers. Cava tale me tukuna? Sa o kerekere, kakua ni mo ni cava, ke o se bera ni like taka na Viti FM page. Io, like taka mada, share taka na video qo vei ira era sotava tu mai na dredre, na rarawa. Io. Rairai na lai veivuke tu ira na. Like taka, follow taka na page ni Viti FM. Me rawa ni keitou bula ga vei kemuni tu ena veiyakavi kece sara na Dredre Ga Mo Cegu. Dua tale mada na sere me vakamoce vei ira. A cava sa lai vakaraici kina ka na qita, kauta mai. Kerekere. E dau kauta mai dua na wadua. Turaga kei na marama, me yacova na gauna ena siga ni mataka, right. Itokani Rocks Nabuta, Ouch. Qo nomuni itokani Mike Radua. E o Mike Gaubula. Eda na qai sota tale ena Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni mataka, ni sa moce. Moce.